Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Selalu saja kita ucapkan kalimat suci Kepada zat yang tersucikan Dengan zatnya sendiri Dan memang dia maha suci Berdiri sendiri Maha agung Maha adil Allah Satu-satunya pencipta langit dan bumi Dan apapun yang ada di antara keduanya Dan dengan kalimat Suci dan sederhana penuh dengan berkah ini ia telah menjanjikan kepada kita agar seluruh kebutuhan kita di roda kehidupan di muka bumi ini terpenuhi. Maka sangat wajar kalau kita selalu mengucapkan kalimat ini. Selanjutnya kita panjatkan salam hormat kita penuh dengan rasa rindu, gembira, penghormatan, rasa cinta kepada manusia yang telah diperintahkan oleh sang pencipta untuk dicintai, diikuti, ditunduki hukumnya dan dijadikan sebagai suri tauladan. Dan juga Allah bersama malaikat yang telah mengucapkan salam hormat kepada manusia terbaik ini dan dijadikan ibadah untuk orang beriman maka sangat wajar kalau kita selalu mengucapkan salawat dan taslim kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kita akan bahas hari ini serial sahabat dan selalu saja serial manusia-manusia terbaik ini tidak akan mendatangkan kecuali kebaikan, kemuliaan jiwa, dan munculnya keimanan yang dalam dalam hati kita. Manusia-manusia telah dipilih oleh Sang Pencipta Allah mendampingi utusannya yang terbaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntung dan berbahagialah mereka karena memang telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, belajar langsung dari beliau dan mengikuti mereka, maka kita akan minimal sama dengan mereka. Dan ini target utamanya. Tidak ada kesuksesan teman-teman sekalian kecuali Melalui para salafus salih dari sahabat dan tabi'in Orang-orang yang telah Generasi yang sangat dekat dengan Nabi SAW Dekat dengan wahyu Dan pada hari ini kita akan bahas serial sahabat kita Seorang yang menggambarkan tentang mulianya Islam sempurnanya Islam Dan bagaimana Islam datang memang membawa maslahat Dan tidak ingin mudarat tidak pernah mau mengenang masa lalu seseorang, tidak mau pernah tahu seberapa besar dosa dan kesalahan yang dia lakukan. Tapi sekarang ke depan. Bagaimana orang itu menunjukkan keseriusannya untuk tunduk dan patuh kepada Allah, bertaubat dari salah-salahnya atau kesalahannya, maka Islam akan memuliakannya. Seseorang yang kita bahas hari ini adalah Ikrimah bin Abi Jahal. Dan kita tahu Abu Jahal, Fir'aunnya umat ini. Bagaimana Nabi SAW memberikan julukan satu-satunya dari orang Quraisy Atau orang-orang yang ada jazirah Arab yang telah membenci Islam, julukan Fir'aun padanya. Dan kita tahu Fir'aun dikekalkan dalam Al-Quran. Kerana buruknya sifat dan akhlaknya. Sudah luar biasa tanda-tanda kebesaran Allah datang kepadanya melalui Musa AS, tetap dia tolak. Tidak mau beriman melihat tongkat berubah jadi ular, melihat tangan yang bercahaya, melihat sungai atau laut merah terbelah, melihat musim peceklik yang akhirnya dihilangkan dengan doa Musa AS dan segala macam mukjizat telah datang ditolak sama dia. Sampai dia mengaku sebagai Tuhan. Bayangkan keburukan Fir'aun yang begitu luar biasa ini, Nabi SAW samakan dengan perbuatannya Abu Jahal. Padahal Abu Jahal teman-teman sekalian tidak pernah meminta atau tidak pernah menyatakan dirinya sebagai Tuhan. Dia tetap mengatakan bahwasanya Allah itu ada dan dia tahu Rasulullah SAW utusan Allah. Tapi dia membangkang seperti membangkangnya yang lainnya, kayak Abu Lahab dan lain-lain sekalian. Tapi apa sebabnya? Kenapa dia dapat julukan Fir'aun? Padahal dia tidak mengaku sebagai Tuhan. Ternyata ada Abu pernyataan Abu Sufyan yang menggambarkan kepada kita tentang masalah itu. Abu Sufyan pernah bertanya kepada Abu Jahal Amr bin Hisham namanya. Wahai Abu Hakam, di Mekah diberikan julukan Abu Hakam, orang yang bijaksana. Kenapa? Bagaimana pendapatmu tentang apa yang dibawa oleh Muhammad? Dia bilang demi Allah saya tahu itu kebenaran, Lalu kenapa engkau tidak beriman? Engkau adalah raja kami. Abu Sufyan sendiri salah satu pemimpin Mekah pada saat itu mengakui Abu Jahal sebagai raja Mekah. Dan hampir banyak tokoh-tokoh kepala-kepala suku Mekah mengakui itu. Seperti Umayyah bin Khalaf juga mengatakan dia adalah pemimpin lembah ini, maksudnya Mekah. Jadi banyak istilah yang keluar dari mulut para pemimpin Mekah mengatakan Abu Jahal adalah raja mereka padahal sebenarnya tidak ada penobatan raja. Kenapa engkau tidak beriman? Bukankah kau raja kami, pemimpin kami? Kalau kau beriman maka semua akan beriman nih. Semua akan beriman. Perhatikan kalimat ini. Artinya besarnya pengaruh Abu Jahal sampai kalau dia syahadat maka yang lain semua syahadat. Kalau selain Abu Jahal, pimpinan Mekah masuk Islam, banyak kita tahu Abu Bakar juga pimpinan Mekah. Umar juga termasuk orang dikenal tokoh di Mekah. Hamzah siapa yang tidak kenal? Tapi beda dengan Abu Jahal. Dia kalau masuk Islam, semuanya masuk Islam, satu Mekah. Maka dia mengatakan dari dulu sukuku dan sukunya Muhammad bersaing. Mereka sekali mengurus jemaah haji, siapkan makan dan minum, kami juga melakukannya. Mereka menyiapkan pasukan membela Mekah, kami juga melakukannya. Sehari buat suku Muhammad, sehari buat sukuku. Dan sekarang dari suku Muhammad keluar nabi. Di sukuku tidak ada nabi. Kalau aku beriman berarti sukuku akan kalah Maka aku tidak akan pernah beriman padanya Jadi ternyata Yang membuat julukan Fir'aun berlaku pada Abu Jahal di sini Karena kenapa? Dia sebenarnya tahu kebenaran dan kalau dia beriman, Mekah akan terbuka tanpa ada penyerangan di tahun 8 Hijriah di bulan Ramadhan Dan orang-orang semua akan beriman, akan aman Berhala akan dihancurkan ya, Tapi dia tidak mau Ikrimah ini adalah anak Abu Jahal dan Abu Jahal mendidiknya luar biasa dalam masalah kekufuran. Sebagaimana ayahnya pungkiri Islam, Ikrimah juga begitu. Benci luar biasa dengan Islam. Di mana ayahnya melakukan satu perbuatan, maka dia pun ikut di situ. Ayahnya berbuat apa, dia di sebelahnya. Sampai di perang Badar, dia sempat ikut. Dan dia saksikan Bagaimana ayahnya terbunuh? Juga di Perang Uhud, Ikrimah hadir memerangi muslimin. Di Perang Khandaq atau Perang Ahzab waktu pasukan kafir Quraisy dan pasukan-pasukan Arab dan Yahudi yang berkoalisi untuk menyerang Madinah. Tidak tidak mampu melewati parit. Maka apa yang mereka lakukan? Mereka menunggu siapa di antara kesatria Quraisy yang bisa loncat di parit yang sangat lebar pada saat itu. Loncatlah tiga orang dari Quraisy di antaranya Ikrimah. Saking bencinya dengan Islam sampai dia loncat ke sana dan menantang duel kaum muslimin. Walaupun dia tidak sempat duel karena Amr bin Wud sempat terbunuh di tangan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu dan akhirnya Ikrimah melarikan diri. Pada saat pembebasan kota Mekah teman-teman sekalian, Mekah takluk di tangan muslimin Nanti akan saya ceritakan sedikit historinya Tapi Ikrimah enggak mau beriman Keluar dari Mekah Bentuk pasukan berusaha menghadang muslimin Jadi kebencian demi kebencian yang tertanamkan dalam jiwa dia Yang ditanamkan oleh ayahnya Abu Jahal Cukuplah dia teman-teman sekalian Cukuplah dia sebenarnya Anaknya Abu Jahal Plus lagi dia mengikuti orang-orang atau mengikuti langkah-langkah ayahnya untuk memerangi Islam. Dan saking Nabi SAW tidak ridohnya sana sama Abu Jahal sampai-sampai waktu Ali bin Abi Thalib akan menikah atau ditawarkan untuk poligami menikah dengan anaknya Abu Jahal sementara Nabi SAW masih hidup Fatimah juga masih ada poligami dalam Islam halal Nabi SAW menolak Melarang Ali bin Abi Thalib berpoligami pada saat itu Bukan larang poligaminya tapi dengan anaknya Abu Jahal Itu dijelaskan waktu Nabi SAW naik ke atas mimbar Lalu mengatakan saya tidak melarang hukum Allah Islam poligami Boleh Tapi tidak akan pernah bersatu antara anaknya musuh Nabi Musuh Allah dengan anaknya Nabi Allah Pada saat itu karena luar biasanya Abu Jahal ini pengaruhnya dalam merusak Islam gitu. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ikrimah teman-teman sekalian. Selain dia anaknya Abu Jahal dan mengikuti semua program-program Abu Jahal yang mendapatkan gelar Fir'aun umat ini, dia juga termasuk orang yang memusuhi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam 20 tahun. Dia juga termasuk orang yang menyiksa Muslimin di Mekah bersama dengan ayahnya. Dia hadir di Badr, kemudian Uhud, Khandaq dan pembebasan kota Mekah. Semua ini dihadiri untuk memerangi Muslimin. Dia juga teman-teman sekalian, jadi saya jelaskan poin demi poin. Kalau masalah dia adalah anaknya Abu Jahal, ini sudah jelas Nabi SAW mengatakan tadi dia adalah Fir'aunnya umat ini. Kemudian hadirnya di Badr, dia sempat melihat bagaimana ayahnya terbunuh, dibunuh oleh Abdullah bin Mas'ud dan ikrimah pada saat itu sempat dendam dan marah sekali dengan muslimin sehingga dia termasuk bersama Abu Sofyan yang memotivasi pasukan Quraisy untuk keluar lagi di Uhud. Maaf, ya untuk keluar di Uhud lagi. Kemudian dia juga sempat membawa istrinya Ummu Hakim dalam peperangan yang terkenal dengan kecantikannya bersama dengan Hindun binti Utbah untuk memotivasi pasukan. Dan pada saat itu dia bersama dengan waktu di perang Uhud ya, dia bersama dengan Khalid bin Walid dalam pasukan 200 penunggang kuda yang menyerang sisa tujuh orang pemanah Nabi SAW di atas bukit pemanah dan dialah yang menyerang pasukan muslimin yang 650 orang di kancah peperangan di Badar dari belakang dan dia pula yang mendirikan kembali bendera Quraisy sehingga 2000 orang yang sudah lari dari kancah peperangan kembali menyerang dari depan ini perilaku-perilaku sebelum Islam semua ya kemudian dia juga yang melompati tadi khandak bersama Amr bin Wud juga bersama dengan Dirar bin Khattab Namun Amr ibn Wud dikalahkan oleh Ali bin Abi Thalib ini sudah kita sebutkan dalam serial Sahabat Mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu majma'in. Kemudian Dirar Ibn Khattab sempat dibelah tubuhnya oleh Zubair bin Awam dan sisa Ikrimah yang sempat melarikan diri pada saat itu. Pada saat pembebasan kota Mekah teman-teman sekalian, Nabi SAW waktu terjadi kesepakatan Hudaybiyah, membuka kesempatan kepada suku-suku Arab siapa yang mau berkoalisi pada muslimin siapa yang mau berkoalisi pada orang-orang Quraisy. bergabunglah pada saat itu suku Bakar bersama Quraisy dan bergabung bersama Nabi SAW suku Khuza'ah rupanya suku Khuza'ah sama suku Bakar ini sudah lama berperang karena adanya kesepakatan Hudaybiyah 10 tahun mereka aman tidak ada peperangan rupanya pada saat Salah satu dari suku Bakar lagi jalan, maaf, dari suku huza'a lagi jalan, kemudian tawaf di Ka'bah tanpa bawa senjata. Pemimpin suku Bakar bilang kepada Quraisy, kami selama ini selalu kalah, belum pernah kami kalah suku Huza'ah dalam peperangan. Dan ini kesempatan emas. Saya ingin khianati kesepakatan. Saya ingin membunuhnya. Maka orang-orang Quraisy bingung pada saat itu karena kesepakatan tidak boleh perang 10 tahun. Mereka mau berkhianat nih. Maka kata sebagian Quraisy di antaranya Ikrimah pada saat itu mengatakan baik lakukan saja kami akan dukung kamu walaupun kami harus mengkhianati kesepakatan yang lain banyak yang nolak tapi di antara yang setuju Ikrimah maka orang ini pun berdiri kemudian datang membunuh suku Bakar tadi tidak cukup di situ dia ngajak suku maaf suku Huzaa tadi kemudian kepala suku Bakar mengajak lagi pasukannya untuk menyerang suku Khuza'a ah yang berada berkemah di luar wilayah haram yang rencananya besok akan masuk untuk melakukan ibadah umroh bergabung antara muslimin sama orang kafir pada saat itu maka ini pun menyerang lagi keluar sampai akhirnya terbunuh 23 orang dan termasuk yang ikut membantai pada saat itu diantaranya adalah Ikrimah bin Abi Jahal di dalam masjid haram di wilayah haram membunuh mengkhianati kesepakatan dan membunuh di wilayah haram ini dua wilayah ini dua masalah besar nih. Maka pada saat itu pun mereka bingung bagaimana harus mengambil langkah. Langkah apa yang harus diambil? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat itu mendapatkan informasi dari wahyu datang dan juga dari sebagian orang-orang suku Khuza'ah yang datang ke Madinah melaporkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ringkas cerita dilaporkan dan Nabi sallallahu wasallam sudah tahu. Lalu orang-orang Quraisy bermusyawarah bagaimana caranya sekarang? Apa jalan keluarnya? Rupanya teman-teman sekalian, pada saat itu orang-orang Quraisy -orang sudah musyawarah, mereka bilang tidak ada jalan lain. Abu Sufyan bilang kecuali kita ke Madinah perbaharui akad lagi dengan Muhammad supaya aman. Jadi seakan-akan tidak ada apa-apa. Kata mereka baiklah Abu Sufyan kamu yang ke sana. Abu Sufyan kembali ke Madinah kemudian bertemu dengan Nabi SAW. Ada cerita panjang di situ tentunya dia datang ke rumah anaknya Zainab kemudian Zainab menolaknya pada saat mau di atas tikar Nabi SAW. Kemudian juga dia datang ke masjid dia datangi Abu Bakar, dia datangi Umar, dia datangi Uthman, minta supaya mereka e, membantu untuk diperbaharui akad sampai Abu Sufyan itu sempat datang kepada Fatimah dan berkata, Hai Fatimah, bantulah manusia, bawa anakmu ini Hasan dan Husain supaya bisa menjadi penyelamat bagi manusia. Karena dia tahu ini berbahaya, Muslimin akan menyerang Mekah. Gitu. Ternyata tidak ada jalan lain. Lalu kemudian dia datang ke masjid lalu mengatakan, Hai Muhammad, saya datang jauh-jauh untuk memperbaiki akad. Padahal Nabi SAW sudah tahu ada pengkhianatan. Kata Nabi, kenapa? Kalian buat sesuatu. Buat masalah. Abu, Abu Sufyan bohong. Dia bilang, enggak. Kita enggak buat apa-apa kok. Enggak ada masalah. Gitu kan? Padahal sudah pengkhianatan, sudah pembunuhan di Mekah. Lalu kata Nabi SAW, kami di atas akad. Kalian pungkiri kiri, ya nanti kami perang. Kalau enggak, ya sudah. Tetap aja. Enggak ada pembaharuan. Tunggu 10 tahun. Gitu kan? Ternyata Abu Sufyan pun akhirnya pulang ke Mekah dan pada saat itu Nabi SAW menyiapkan pasukan untuk menyerang Mekah dan saking rahasianya peperangan tersebut sampai baginda Nabi SAW tidak menyampaikan kecuali kepada para istrinya saja yang lain sahabat tidak tahu mau ke mana arah pasukan jihad, perang, baik semua muslimin kumpul pada saat itu mengejar fadilahnya tapi tidak ada yang tahu untuk apa jihadnya mau ke mana, mau serang siapa Abu Bakar pun tidak tahu. Sampai dalam riwayat Bukhari dia katakan Abu Bakar datang radhiyallahu anhu kepada Aisyah, anaknya sendiri, istri Nabi SAW alaihi wasallam Aisyah. Apakah Rasulullah mau berperang? Aisyah diam. Enggak dijawab ayahnya sendiri. Karena Nabi SAW wasiatkan jangan sampaikan siapapun. ini menandakan luar biasanya para ummahatil mukminin pada satu menjaga rahasia suami mereka. Lalu Abu Bakar mengatakan, "Apakah dia mau menyerang Rumawi? Aisyah diam. Apakah dia mau menyerang Persia? Ya Aisyah diam. Apakah dia mau menyerang Hawazim? Diam. Apakah dia mau menyerang Mekah? Tetap diam. Tidak dijawab. Padahal ini ayahnya sendiri. Tidak dijawab sama Aisyah. Sampai Nabi SAW masuk. Lalu Abu Bakar langsung mengatakannya Rasulullah. Apakah anda mau berperang? Kata Nabi SAW, iya. Apakah anda mau Romawi? Enggak. Mau Persia? Enggak. Mau Hawazim? Suku yang akan diserang nanti dalam perang Hunain. Setelah pembebasan kota Mekah. Karena waktu itu suku Hawazim lagi mempersiapkan 10 ribu personel untuk menyerang Madinah. Kata Nabi SAW tidak. Apakah anda mau Quraisy? Kata Nabi SAW iya. Ya Rasulullah kita dalam akad. 10 tahun tidak boleh perang. Kata Nabi SAW mereka yang khianat. Siap-siap Abu Bakar dan jangan ceritakan ke orang lain. Jalan pasukan. Tidak ada yang tahu nih. Abu Bakar pun menyimpan rahasia itu. Pasukan jalan arahnya bukan menuju ke Mekah. Tapi arahnya ke lebih ke, ke arah yang lain. Lebih ke arah timurnya Jazirah Arab. Mutar gitu jauh. Pasukan semua nerka-nerka mau kemana, mau kemana, mau kemana. Begitu dekat dengan suku Hawazim yang memang mau menyerang Madinah, Nabi SAW kirim beberapa mata-mata, sahabat mengatakan, oh mungkin dia mau, Nabi SAW mau ke arah Hawazim. Ternyata tidak. Beliau tiba-tiba di mendekat malam hari membalikkan pasukan menuju ke arah Mekah. Dan orang Mekah sama sekali enggak tahu informasi. Buta informasi tentang masalah ini. Pada saat itu Mekah dalam kondisi tenang, orang-orang, tokoh-tokohnya mengatakan ini ada apa, berita apa sekarang, Abu Sufyan sudah tiba, tidak ada pembawaan akad. Maka pada malam itu terjadilah beberapa hal, diantaranya Abbas keluar kemudian menemui Nabi SAW di Perkemahan dan masuk Islam. Abu Sufyan juga sempat keluar mencari-cari informasi, bila Abu Sufyan lihat ada dari kejauhan, banyak sekali api unggun, kema-kema, kuda, pasukan besar. Maka dia mengatakan siapakah kira-kira ini? Gitu. Dia terus mendekat, mendekat sampai akhirnya dia mengetahui kalau itu Muslimin dan dia kaget kenapa pasukan sangat besar pada saat itu. Ringkas cerita teman-teman sekalian. Abbas selalu mengatakan, Hai Abu Sufyan ini Rasulullah. Saya sudah masuk Islam. Pasukannya 10.000 ribu orang dari Madinah di depan pintu gerbangnya Mekah. Kamu belum ada persiapan. Menyerah masuk Islam. Ini kebenaran. Kalau enggak percuma, Mekah akan habis nih. Kata Abu Sufyan, bagaimana caranya? Kalau saya masuk sekarang ke situ mau mengucapkan syahadat, mungkin saya dibunuh oleh pasukan muslimin. Kata Abbas, saya tolong kamu. Abbas kebetulan lagi naik, untanya Nabi. Naiklah di punggungnya unta ini, saya akan bawa. Ini unta Rasulullah, tidak mungkin ada yang ganggu kamu. Dan saya, saya bersama, saya pamannya. Orang-orang muslimin di pasukan sudah tahu kalau Abbas masuk Islam. Waktu lagi jalan menuju ke kemah Nabi, yang jaga malam Umar bin Khattab. Hmm. Umar begitu lihat dari jauh ragu-ragu. Untanya Nabi benar, Abbas benar, tapi di belakangnya siapa ini? Begitu Umar lihat Abu Sufyan teriak Umar. Hmm. Abu Sufyan, kepalanya orang kafir. Enggak bakal bisa hidup kamu. Hmm. Umar bin Khattab orangnya tinggi besar. Kuda yang dinaiki oleh Umar agak kecil waktu itu. Maka kudanya Umar lambat larinya, untanya Nabi juga karena Abbas sama Abu Sofyan dua-duanya gemuk. Berat juga unta itu. Maka dua-duanya berlumba menuju ke kemah Nabi. Siapa lebih dulu sampai? Umar sudah hanusin pedang. Ini kepalanya Abu Sofyan harus melayang ini. Pas tiba di kemah subhanallah, untanya, untanya Nabi lebih dulu sampai. Beberapa langkah. Masuk kemah, begitu masuk kemah Umar juga masuk. Abbas bilang ya Rasulullah Abu Sufyan datang mau masuk Islam. Umar mengatakan ya Rasulullah kepala kekufuran. Datang menyerahkan dirinya sendiri. Tunggu apa lagi ya Rasulullah? Perintahkan, saya tebas nih. Kata Nabi SAW, biarkan hai Umar. Bagaimana ceritanya? Maka Abu Sufyan bilang, ya saya kami datang untuk menyerahkan Mekah. Entah saya tidak tahu kenapa seperti ini. Tapi rupanya Abu Sufyan masih masih ragu pada saat itu, ini benar tak jumlahnya muslimin, betul tak kuat gitulah. Tapi dia ketakutan, dia mau keluar saja dari dari kemah gitu kan. Maka dia bilang, baiklah saya akan syahadat, syahadat Abu Sufyan. Tapi waktu itu dikatakan masih dalam kondisi, hanya kena ketakutan, belum tahu. Nabi SAW tahu itu, Nabi bilang sama Abbas, tahan Abu Sufyan malam ini nginap di kemahmu. Biarkan dia pergi besok pagi masuk ke Mekah. Baiklah, besok pagi habis sholat subuh, Nabi SAW suruh pasukan 10 ribu itu dibagi 500-500 orang mengelilingi bukit diperlihatkan kepada Abu Sufyan sambil Nabi ngobrol sama dia bagaimana pendapat tentang Islam bagaimana begini sambil pasukan lewat tunjukkan keterampilannya mutar gunung datang lagi yang satu terus begitu 10 ribu orang jadi banyak sekali mutar-mutar-mutar di gunung itu dan tidak selesai kata Abu Abu Sufyan siapa mereka Kata Nabi SAW, kamu lupa Itu kebanyakan mereka dari muhajirin Jadi rupanya dari 500-500 ini ada terakhir 1000 orang Itu khusus dari pasukan muhajirin Khusus dari muhajirin dan mereka punya keterampilan pedang luar biasa Ditunjukkan di depan Abu Sufyan Siapa mereka? Kena matanya aja yang kelihatan Kata Nabi SAW, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Abu Bakar Ini semua orang-orang dari Mekkah semua ini Siapa yang bisa melawan ini 10 ribu hancur Mekah ini Kata Nabi SAW, izinkan sekarang dia pulang. Pulang Abu Sufyan, barilah dia masuk ke Mekah. Apa beritanya? Percuma, enggak bisa kita menang. Menyerah diri saja. Hindun waktu itu istrinya sempat marah. Gitu kan? Hindun ini benci sekali sama Islam. Nanti juga masuk Islam dia. Yang membelah dadanya, Hamzah di perang Uhud. Benci sekali sama Islam. Karena ayahnya, pamannya dan adiknya mati terbunuh di Medan Badr. Gitu kan? Maka kata Hindun, jangan percaya orang gendut ini. Gitu. Begitu riwayatnya ditunjuk suaminya karena suaminya bilang, "Serahkan diri percuma 10.000 pasukan. Ini sebentar lagi masuk nih." Kalau kita aman, kita akan aman karena sebelumnya Abu Sufyan bilang, "Ya hey Rasulullah, bagaimana saya selamatkan Mekah kalau begitu?" Kata Nabi, "Siapa yang masuk ke rumahmu aman." Karena Abbas sempat bisikin Nabi, "Ya Rasulullah, Abu Sufyan ini suka dengan jabatan, kedudukan. Beri dia jabatan supaya Islamnya kokoh, dia masih muallaf." Kata Nabi, "Siapa yang masuk ke rumahmu Abu Sufyan dia aman." Kata Abu Sufyan, "Rumah saya kecil." Mekah masih banyak ini. Baik siapa yang masuk ke masjid haram aman Masih juga belum cukup Satu kota Mekah Kata Nabi SAW Siapa yang menutup pintu rumahnya nggak ada di jalan raya Mekah pada saat pasukanku masuk Aman Kata Abu Sufyan ini yang luas Dia pulang lalu dia tadi motivasi orang Mekah Menyerahlah demi Allah begini Saya lihat begini, saya lihat begitu diceritain semua Hindun datang, jangan percaya orang gendut ini Bahkan Hindun sempat mengatakan bunuh saja dia. Karena Hindun tidak terima itu. Maka dia bilang jangan percaya perempuan ini. Saya lebih kenal dia. Ini istri saya. Kalau kalian percaya saya sebagai pemimpin, percayalah ini yang terjadi. Kalau kalian nolak sementara lagi habis semua ini. Siapa yang masuk ke rumahku akan aman. Orang-orang Mekah bilang kecil rumahmu Abu Sofian. Siapa yang masuk masjid haram aman. Masjid juga masih kecil. Siapa yang tutup pintu rumahnya aman, maka semua orang masuk ke dalam rumahnya. Tertinggal beberapa orang saja pada itu yang tidak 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 masuk dalam rumah seperti di antaranya ayahnya Abu Bakar. Abu Bakar namanya Abdullah bin Abi Kuhafa. Abi Kuhafa ini adalah sah uh, ayahnya Abu Bakar yang sudah sangat tua, rambutnya semua putih, alisnya putih semua sampai dia harus dipandu baru bisa jalan. Dan ini ulama masukkan dalam fadilah Abu Bakar karena Abu Bakar memiliki satu-satunya sahabat yang empat generasi semuanya masuk Islam ayahnya Abu Bakarnya anaknya Abu Bakar cucunya Abu Bakar semuanya masuk dalam kategori sahabat masuk Islam gitu kan yang jelas Abu Kuhafa sempat ditangkap di pinggir jalan lalu kemudian digendong oleh Abu Bakar dibawa ke Nabi SAW lalu Nabi SAW mengatakan kenapa orang tua kamu biarkan ya datang kepada kami biar kami yang datang Abu Bakar mengatakan ya Rasulullah dia lebih layak datang kepada anda lalu Abi Kuhafa masuk Islam Dan di situ keluarlah hadis Nabi SAW mengatakan, karena rambutnya putih semua, warnahilah, bawa dia kepada istrinya, suruh warnahi rambutnya selain warna putih. Diwarnai warna hitam, warna merah selain hitam ya, hitam enggak boleh. Maka keluar hadis tentang masalah pewarnaan rambut pada saat itu. Yang jelas Nabi SAW waktu masuk ke Mekah tidak ada perlawanan, beliau memberikan instruksi. Ada sepuluh orang, sepuluh orang. Dimanapun kalian dapat dia, bunuh. walaupun mereka bergantung pada kiswahnya Ka'bah. 10 orang ini nggak bisa lolos, harus ditangkap bunuh. Gitu kan. Begitu instruksi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan 10 orang ini teman-teman sekalian, yang pertama namanya disebut Ikrimah bin Abi Jahal. Ini tokoh yang sedang kita bahas nih. Nama yang paling pertama Nabi SAW sebut Ikrimah. Karena dia sangat benci Islam. Dan ternyata pada saat itu, satu-satunya yang menyusun pasukan dan Ikrimah pada saat itu subhanallah memang dia mengajak beberapa temannya yang masih sebaya dengan dia diantaranya Safwan bin Umayyah bin Khalaf masih ingat Umayyah bin Khalaf juga yang terbunuh di perang Badar tokoh Quraisy temannya Abu Jahal kemudian dia mengajak uh, Hisham ya Harith bin Hisham beberapa tokoh-tokoh Quraisy yang memang jahat-jahat ini dikumpulin sama Ikrimah keluar dari kota dari perbatasan Mekah lalu kemudian membutuhkan pasukan untuk menyerang kembali gitu kan tapi Nabi saw sudah mengatur strategi di, di semua sisi Mekah itu dibagi 10.000 orang itu dibagi menjadi beberapa pasukan yang yang kebetulan pintu keluar Mekah dari belakang itu dijaga oleh Khalid bin Walid dengan pasukannya Ikrimah di sebelah situ jumlahnya ratusan orang pada saat itu Ikrimah tapi jumlah Khalid bin Walid besar jumlah Khalid bin Walid di atas 2.000 orang pasukannya dan Khalid bin Walid yang memimpin gitu kan maka pada saat ketemu dengan Ikrimah kata Khalid Hai Ikrimah Ini Rasulullah Depan matamu jelas-jelas Masuk Islam Aku pun seperti kamu dulu kufur Tapi tahu ini kebenaran berislam lah Kamu akan aman Dan sekarang perlu kamu tahu salah satu dari 10 orang yang diancam Dibunuh adalah kamu Berimanlah, berikan jalan Kata Ikrimah tidak demi Allah Saya tidak akan menyerah sampai saya mati gitu kan. Tetap bersikuku gitu kan. Lalu kata Khalid Mawlid baiklah kalau gitu Menyingkirlah, karena Rasulullah larang kami memerangi siapapun Kecuali yang ada di jalan-jalan Mekah yang ketangkap diserahkan ke Nabi dan ada 10 orang yang kami disuruh bunuh termasuk kamu tapi kami disuruh bunuh kamu di dalam Mekah kalau kamu di luar Mekah sekarang ini kami nggak bisa minggirlah kasih jalan dia bilang tidak kalau kalian mau masuk Mekah pedang dulu Khalid bin Walid tidak dapat jalan lain kecuali berperang akhirnya diseranglah pasukan Ikrimah dan terbunuh kurang lebih 23 orang dan Ikrimah sempat melarikan diri pada saat itu ke arah kota Jeddah gitu kan yang jelas dia sempat melarikan diri nanti kita kembali ke kisahnya Orang yang kedua yang disuruh bunuh oleh Nabi SAW adalah Abdullah bin Khattal. Ini pernah murtad. Ya. Masuk Islam lalu murtad. Kemudian orang ini sempat terbunuh depan Ka'bah. Dibunuh oleh Zubair bin Awam. Kemudian ada Wahshi bin Harb yang membunuh Hamzah. Ini juga disuruh bunuh oleh Nabi SAW walaupun bergantung di kiswa Ka'bah. Tapi Wahshi sempat atau tahu namanya masuk dalam 10 orang ini tiba-tiba langsung mendatangi Nabi SAW Lalu dia masuk Islam Minta maaf Dan Nabi SAW maafkan Nabi SAW maafkan Kemudian ada yang keempat Mikias bin Subabah Mikias bin Subabah ini Dia pernah dusta Masuk Islam Dia pura-pura masuk Islam Karena ada saudaranya dia Adiknya masuk Islam Dan terbunuh pada saat uh, Perang Uhud Terbunuh salah Ada anak-anak Muslimin yang kena Dan orang kalau membunuh salah orang Muslim Dia harus bayar dia dendahnya Waktu itu kurang lebih 10 ekor unta. Ya. Maka dia pura-pura masuk Islam, lalu dia mengatakan ya Rasulullah, adik saya terbunuh. Saya mau minta diahnya. Maka Nabi mintakan diahnya dari keluarga orang yang membunuh tadi, yang tidak sengaja anak panahnya kena. Sudah ambil 10 unta dia pulang ke Mekah, kemudian dia murtad. Ya. Ini namanya Mikias. Dan ini mati juga terbunuh. Ya. Di depan Ka'bah, dibunuh oleh Numailah bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kemudian ada yang kelima adalah Habbar ibn Aswad bin Muttalib. Habbar ini bin Aswad bin Al Muttalib bin, bin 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 Muttalib ini sempat menghadang uh, Zainab anak Nabi saw pada saat akan hijrah hingga keguguran Karena lagi hamil kemudian jatuh dari untahnya dan keguguran. Namun ia sempat masuk Islam dan Nabi saw maafkan. Yang keenam Kaab bin Zuhair. Kaab ibn Zuhair bin Abi Sulmal Muzani, Kaab ibn Zubair bin Abi Sulmal Muzani, ini penyair yang selalu menghina Islam, kemudian dia datang dan minta maaf, lalu kemudian masuk Islam. Jadi dari sepuluh orang ini cuma tiga yang terbunuh ya, tujuhnya selamat Kerana mereka minta maaf dan masuk Islam. Kemudian yang ke eh maaf, yang ketujuh, yang keenam kali kan Kaab, Kaab belum ya, sudah Ikrimah bin Nabi Jahal, Abdullah bin Khattal, Wahshi bin Har, Mikyas bin Subaba, kemudian Habbar bin Aswad bin Muttalib, kemudian Kaab bin Zuhair, ya, penyair yang menghina Nabi SAW atau Islam kemudian masuk Islam. Kemudian yang ketujuh, Abdullah bin Saad bin Abi Sarh. Ini agak unik ceritanya ni. Abdullah bin Sahr bin Abi eh, Abdullah bin Saad bin Abi Sarh ini dia adalah saudara susunya Uthman bin Affan. Dia pernah masuk Islam teman-teman sekalian di Madinah. Setelah masuk Islam, karena dia pintar nulis, maka dia disuruh nulis wahyu oleh Nabi SAW. Dia termasuk penulis wahyu. Setelah dia diberikan kesempatan nulis wahyu, beberapa ayat ditulis sama dia di tulang-tulang unta pada saat itu, di pelapa-pelapa kurma, di batu, gitu kan. Kemudian dia kembali ke Mekah, izin sama Nabi SAW dengan alasan mau kunjungi keluarganya, ternyata dia sampai Mekah, dia iklankan dia murtad dia iklankan dia murtad dan dia mengiklankan informasi yang buruk kerana dia mengatakan kalau Al-Quran yang saya tulis saya ubah-ubah bodoh tu muslimin tu tertipu dengan saya maka Nabi SAW menjawab mengatakan demi Allah dia yang dusta dia tidak mengubah sama sekali Al-Quran nah ini karena dia ubah Al-Quran maka Nabi SAW suruh bunuh dia ini saudara sepupunya Nabi waktu pembebasan kota Mekah rupanya dia lagi pergi sembunyi. Uthman bin Affan cari, kerana ini saudara susunya. Sampai ketemu, kata Uthman percuma kau lari. Kau masuk dalam 10 orang yang diperintah membunuh. Saya enggak akan bunuh kamu, kerana kau saudara susu saya. Sekarang ketemu Nabi minta maaf. Ada beberapa orang minta maaf, dimaafkan. Masuk Islam. Dia bilang baiklah. Bagaimana caranya? Saya takut terbunuh di tengah jalan. Kata Uthman pakai cadar. Disuruh pakai cadar. Suruh pakai imamah yang besar. Kemudian masuk dalam kemah Nabi SAW. Kebetulan dalam kiamat Nabi ada beberapa sahabat dan salah satu ada sahabat yang sempat mengatakan Ya Rasulullah Kalau saya ketemu sama Abdullah walaupun saya temui dia di kiswanya Ka'bah saya akan penggal lehernya Kata Nabi SAW lakukan karena memang ini orang boleh dibunuh kan Ini orang boleh dibunuh Waktu masuk dalam kiamat Uthman langsung bilang tahu nanti bahaya ini Ya Rasulullah Yang bercadar sebelah saya ini adalah Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh Saudara sepupu saya yang pernah masuk Islam murtad Terimalah Islamnya ya Rasulullah. Lalu Abdullah karena ketakutan sodorkan tangannya, minta sama Nabi Muhammad SAW terima Islamnya. Nabi ternyata enggak mau terima tangannya. Nabi Muhammad SAW tidak terima tangannya. Nabi diam. Ini saudara sepupunya Uthman bin Affan, gitu kan? Uthman yang bawa kata Uthman, ya Rasulullah, Abdullah sudah datang mau masuk Islam, terimalah. Bukan sifatnya Nabi ni Nabi biasanya pasti langsung menerima, gembira, gitu kan? Dia ulurkan lagi tangannya, Nabi tolak lagi yang kedua kali. Enggak sama sekali Nabi salaman sama dia. Orang semua bingung apa yang harus dilakukan. Kenapa Nabi begini? Mereka juga tidak ada yang berpikir untuk ambil inisiatif apa gitu kan? Yang ketiga kali Uthman mengatakan, Ya Rasulullah Abdullah suruh datang mau bertaubat terimalah, tolong terima. Gitu. Abdullah ulurkan lagi tangannya mau salaman sama Nabi mau minta syahadat, Nabi enggak terima. Nabi tetap diam aja. Nabi enggak kasih tangannya. Akhirnya yang keempat kali Uthman mengatakan ya Rasulullah terimalah demi saya. Maka Nabi saw. Abdullah ulurkan tangannya pegang syahadat. Waktu keluar Uthman sama Abdullah kata Nabi SAW Bukankah di sisi kalian ini ada orang-orang yang berakal Masa kalian tak lihat tadi saya tolak sampai tiga kali dia syahadat yang satu orang berdiri bunuh dia iya. Karena orang ini harusnya dibunuh Maka Nabi menghadap ke seorang sahabat yang tadi sempat bersumpah Ya demi Allah ya Rasulullah Kalau saya ketemu Abdullah di kiswah bergantung saya bunuh, saya penggal leher Kata Nabi, kau kan sudah janji. Mau bunuh gitu. Kata dia, Rasulullah, saya enggak mengerti. Coba anda memberikan saya isyarat mata saja. Saya langsung penggal ya Rasulullah. Tapi sekarang sudah syahadat, sudah enggak bisa. Kata Nabi, tidak layak Nabi memberikan isyarat mata untuk membunuh. Bunuh-bunuh, jelas bahasanya Nabi. Enggak-enggak gitu kan. Tapi sudah masuk Islam. Ini kisah berhubungan dengan Abdullah. Bagaimana dia selamat gitu. Kemudian yang ke selanjutnya yang ke-8 Safwan bin Umayyah bin Khalaf. Yang yang um, Safwan ini anaknya Umayyah bin Khalaf yang memang membenci Islam juga mati terbunuh di perang. Badar ayahnya. Dan dia bersama Ikrimah membentuk pasukan untuk menyerang dari luar Mekah gitu kan? Tapi ini akhirnya istrinya yang uh, masuk Islam duluan lalu kemudian melobi Nabi saw untuk bisa memaafkan dan memberikan keamanan untuk Safwan dan akhirnya diterima oleh Nabi SAW yang kesembilan Hindun binti Utbah Hindun binti Utbah ini istrinya Abu Sufyan yang tadi suruh bunuh Abu Sufyan maka Hindun ini Nabi SAW masukkan satu-satunya perempuan yang boleh dibunuh yang lain sembilan orang ini semua laki-laki Karena ini pembenci Islam, dia bisa motiva, menjadi motivator besar untuk menyerang Islam. Waktu Nabi SAW kumpulkan orang-orang Quraisy setelah pembebasan kota Mekah, Nabi SAW sempat waktu sholat suruh Bilal azan di atas Ka'bah, kemudian sholat, kemudian kumpulin Quraisy di, di bawah gunung Safa, lalu Nabi khutbah kepada mereka, sholat tahmid dan salawat segala macam, lalu Nabi SAW mengatakan, hari ini tidak lagi penyembahan kesyirikan di Mekah, hari ini tidak ada riba, dan semua tradisi jahiliyah di bawah kaki saya kata Nabi SAW tidak ada lagi habis semua berhala-berhala ini akan dihancurkan segala macam gitu. lalu Nabi SAW ringkas cerita tentunya mengatakan kecuali e, kena riwayat yang dipanjang kecuali pengurusan jemaah haji dan pengurusan Ka'bah Masjid Haram itu tetap berlaku dalam Islam kemudian Nabi SAW membaiat para wanita-wanita kumpulin semua wanita Quraisy. Karena harus berbayat kepada saya Setelah syahadat mereka bayat tidak boleh zina tidak boleh membunuh anak mereka ya. kemudian mereka tidak boleh buat syirik dulu tidak boleh berzina tidak boleh membunuh anak mereka karena miskin rupanya waktu perempuan-perempuan ini berbondong-bondong masuk Hindun menyelinap masuk di situ Hindun kan disuruh bunuh maka dia menyelinap dan dia mereka pakai cadar enggak ketahuan maka waktu Nabi SAW mengatakan kalian harus membaiat tidak boleh buat syirik rupanya Hindun nyeletuk di tengah-tengah sahabat perempuan nih, ngomong dia mengatakan, Ya Rasulullah, belum syahadat dia ini. Ya Rasulullah, gitu. kalau seandainya Tuhan-Tuhan kami berguna buat kami, maka pastilah akan bisa menolong kami hari ini. Karena sebelum kejadian bayat ini, Nabi SAW keliling Ka'bah, tawaf, ada 370 sekian perhala, 360, itu Nabi pecahin semua. Dan Nabi SAW jalan dengan tongkat, belum Nabi sentuh, berhalanya jatuh, pecah. Pecah semua, hancur dan hancurnya jadi batu-batu kecil. Sampai Nabi tinggalkan hubal, patung yang paling besar. Diikat dengan rantai-rantai yang besar, patungnya besar. Nabi SAW biarkan terakhir itu. Orang-orang Quraisy lihat Tuhannya sudah hancur semua. Terakhir hubal. Nabi ambil tongkatnya lalu tusuk matanya sambil mengatakan, Wakul ja Wa kul ja'al haqq wa zahakal batil, innal batila kana zahuka. Katakanlah hai Muhammad, bahwasanya kebenaran telah datang dan kebatilan akan luluh, hancur. Pasti akan hancur kebatilan itu. Lalu Nabi tusuk matanya, goyang patung hubal, kiri kanan kemudian jatuh jadi pecah gitu kan jadi hancur maka tidak ada lagi Tuhannya Quraisy tidak ada lagi yang mereka bisa sembah mulai hari ini karena harus buat patung baru kalau ini sudah enggak bisa maka Hindun rupanya nyaut dan suaranya Nabi kenal di tengah-tengah perempuan Ya Rasulullah karena Nabi bilang baiatnya jangan sembah berhala jangan syirik dia bilang Ya Rasulullah kalau seandainya Tuhan-Tuhan kami bermanfaat tentu saja akan bermanfaat buat kami hari ini kata Nabi SAW Hindun ada tengah-tengah perempuan. Langsung dia bilang asyhadu alla ilaha illallah <laughs> wa anna muhammad rasulullah. <laughs> syahadat langsung. Dia tahu syahadat menyelamatkan ini. <laughs> Maka Nabi SAW memaafkan. Nabi SAW memaafkan. Ini orang yang sembilan Tapi dia masih cuba mu'allah. Baru masih Islam. Nabi bilang yang kedua. Tidak boleh berzina. Kata Hindun. Ya Rasulullah apakah ada wanita bebas berzina? Karena yang kumpul semua kebetulan bukan budak, istri-istri pemuka Quraisy. Tradisi mereka di Mekah walaupun zina merajalela, tapi perempuan bebas mustahil zina. Aib bagi mereka gitu. Nabi SAW cuma senyum saja. Karena Hindu ini baru masuk Islam, sekarang jeletuk lagi. Lalu kata Nabi SAW yang ketiga, jangan bunuh anak kalian kerana takut miskin. Kata Hindu, ya Rasulullah, kami telah besarkan anak, -anak kami dan kalian bunuh di Badr. <laughs> Nabi SAW senyum saja Tidak dibantah gitu. Akhirnya Hindun berkata Ya Rasulullah keluarlah sebuah hadir Ya Rasulullah Abu Sufyan orang yang pelit Dia suka perhitungan Bahkan kadang-kadang tidak mau tahu saya makan dari mana Nabi baru tahu tentang keadaan rumah tangga Abu Sufyan Dulu dipikir toko Mekah gitu kan Selama masuk Islam Boleh enggak saya ambil sebagian hartanya ya Rasulullah Sebagian hartanya saya boleh ambil enggak Untuk kebutuhan saya Kata Nabi SAW ambil secukupnya dan jangan lebih. Kalau lebih kau zalim, kebutuhanmu saja. Kalau betul-betul dia tidak kasih. Ya. Yang ke-10 adalah Huwairith bin Nuqaiz. Huwairith bin Nuqaiz ini dia pernah mencelakakan untanya Abbas. Dan pada saat itu di atas unta ada Fatimah dan Ummu Kalthum, anak Nabi SAW. Dan ini juga yang terbunuh. Ini yang orang ketiga yang terbunuh. Dari tadi yang terbunuh Abdullah bin Khattal, ini adalah tadi yang murtad kemudian dibunuh dekat Ka'bah oleh Zubair bin Awam. Ada Mikyas bin Subabah. Ini akhirnya dibunuh oleh Numailah bin Abdullah. Ini tadinya dia yang pura-pura mengambil dia saudaranya yang terbunuh. Kemudian yang ketiga Huwairif bin Nuqaiz. Ini yang mencelakakan Unta Abbas yang di atasnya ada dua anak Nabi SAW Fatimah dan Ummu Kalthum. Dan dia dibunuh oleh Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Baik, kembali kepada Ikrimah. Ikrimah akhirnya teman-teman sekalian melarikan diri pada saat itu menuju ke negeri ke Jeddah. Kemudian dia keluar dari Jeddah naik kapal, entah mau ke mana, dia belum tahu arahnya, gitu kan. Yang jelas dia mau melarikan diri. Ummu Hakim, istrinya Ikrimah. Kita mulai sekarang pindah transisi dari masa masalahnya dia, ya. Sebelum masuk Islam dan sampai nanti kita akan bahas bagaimana setelah dia masuk Islam ya setelah dia masuk Islam Pada saat itu teman-teman sekalian Ikrimah naik di atas kapal <tuh> kemudian dia melihat satu kejadian Di kapal pada saat itu ter, di, uh, apa tergoncang dengan sangat kuat dengan ombak yang besar dan kebetulan di atas kapal semua Abu Ikrimah kenal kalau ini penyembah berhala semua ini penyembah berhala semuanya. Tidak ada satupun orang yang muslimin yang sudah tahu masalah itu. Gitu. Maka yang terjadi teman-teman sekalian, Ikrimah melihat semuanya pada saat ombak menghantam dengan keras dan mau tenggelam kapal, semuanya mengatakan, Ya Allah selamatkan kami. Enggak ada satupun yang manggil berhalanya. Gitu. Maka Ikrimah berkata, tentu yang akan menyelamatkan di lautan, dia akan selamatkan di daratan. Berarti yang Muhammad panggil benar ini. Gitu kan mulai sedikit tersentuh dengan keislaman pada saat itu. Ini awal tersentuhnya dengan masalah Islam. Ummu Hakim, istrinya masuk Islam bersama dengan Hindun dan teman-teman yang lain dan ikut dalam bayat tadi wanita-wanita. Lalu Ummu Hakim mengatakan, Ya Rasulullah, kalau anda mengizinkan ikrimah untuk saya bawa masuk Islam, berikan dia keamanan, saya akan bawa Ya Rasulullah. Apakah anda terima? Kata Nabi SAW, tentu saja. Kalau dia tak masuk Islam, silakan tapi bukankah dia orang yang lari dari Allah dan Rasul-Nya kata Ummu Hakim, Ya Rasulullah izinkan saya, saya akan pergi maka Nabi S.A.W mengatakan, iya silakan Ummu Hakim pun keluar dari Mekah, menuju ke Jeddah tanya sana-sini tentang suaminya sampai diketahui naik kapal gitu. dan ternyata kapal itu dengan hikmah Allah di tengah lautan dihantam ombak besar karena ketakutan melanjutkan perjalanan kembali lagi ke Jeddah pas Ummu Hakim tiba di pelabuhan Ikrimah turun dari kapal Maka Ummu Hakim mengatakan wahai Ikrimah, aku telah datang dari sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas-jelas urusan Allah. Kamu tahu dia urusan Allah. Cukuplah ayahmu telah berbuat kesalahan. Jangan sampai kamu mengulanginya dalam keadaan kufur. Dan aku sudah masuk Islam. Dia sangat penyayang, dia sangat baik, dia memaafkan banyak orang, dia sudah memaafkan si fulan, si fulan, si fulan, si fulan. Di Mekah enggak ada korban, semuanya aman nih. Kembalilah Kata Ikrimah, apa kau dapat jaminan? Dia bilang, iya. Maka akhirnya mereka berdua pulang. Dalam perjalanan menuju ke Mekah, teman-teman sekalian, ternyata Ikrimah sebagai seorang suami, dia ingin mendekati Ummu Hakim istrinya, mau menggaulinya. Lalu Ummu Hakim mengucapkan kalimat yang akhirnya makin menyentuh Ikrimah untuk masuk Islam. Gitu. Dia mengatakan, wahai Ikrimah, bukankah kamu ya, dalam keadaan kafir dan aku seorang muslimah, dan aku telah mendengarkan dari Rasulullah SAW seorang Muslimah haram disentuh oleh seorang yang kafir, kerana engkau masih najis, engkau masih dalam keadaan najis. Maka berkata Ikrimah, apakah betul begitu hukum? Dia mengatakan iya. Dan saya tidak akan pernah mau disentuh sampai kau sudah masuk Islam. Dan masuk Islam pun syaratnya harus dihadapan Nabi SAW. Tidak boleh di saya, depan saya saya enggak mau di sana. Maka Ikrimah mulai merenungi kejadian tersebut sampai akhirnya dia tiba di Mekah. Lalu pada saat bertemu dengan Nabi SAW, dia mengatakan kalimat, Wahai Muhammad, terhadap apakah engkau memanggilku? Maka kata Nabi SAW, aku memanggilmu untuk mengucapkan dua kalimat syahadat. Lalu engkau mendirikan solat, lalu engkau menunaikan zakat, lalu engkau berpuasa Ramadan dan engkau mengerjakan haji bila engkau mampu. Maka pada saat itu <tuh> Ikrimah mengatakan engkau tidak memanggil kecuali kebaikan Kemudian Ikrimah pun mengucapkan dua kalimat syahadat Dan Nabi SAW gembira dengan hal tersebut lalu berkata Sesungguhnya Ikrimah bin Abi Jahal telah datang kepada kalian dalam keadaan beriman Dan dia niat hijrah Dari kekufurannya kepada keimanan Maka janganlah kalian mencela ayahnya Perhatikan kalimat ini teman-teman ini akan jadi sebuah hukum nanti kita jelas dalam mana dalam e, durus wal ibar pelajaran-pelajaran kita. Kata Nabi SAW, jangan kalian celah ayahnya karena mencela orang yang sudah mati dapat menyakitkan orang yang masih hidup. Walaupun celaan itu tidak sampai kepada orang yang sudah mati. Maka Nabi SAW juga mengucapkan di depan para sahabat supaya jengkel mereka hilang kepada ikrimah yang tadinya memang memerangi Islam. Selamat datang pengendara yang berhijrah Ikrimah lalu bertanya Apakah anda memberikan aku jaminan ya Rasulullah Kata Nabi SAW Ya Ikrimah teman-teman sekalian Setelah masuk Islam Ada hal mendasar yang perlu kita ketahui Dan subhanallah Ini sesuai dengan hadis Nabi SAW ya. Ada tiga orang yang akan merasakan kenikmatan iman Salah satunya adalah orang yang merasakan kekufuran yang luar biasa benci dengan Islam kemudian dia masuk Islam dengan hidayah dari Allah orang seperti ini luar biasa Islamnya dia akan merasakan iman dan ikrimah terbukti pada saat itu beberapa hari dia terus saja mendengarkan ayat-ayat Al-Quran dan pada saat itu ikrimah selalu menangiskan air mata dan dia berkata sungguh ini perkataan Tuhanku dan aku sudah melalekannya Sungguh ini perkataan Tuhanku dan aku sudah melalikannya Terus dia ulangi kalimat tersebut sambil meneteskan air mata Dan ikrimah teman-teman setelah masuk Islam Setiap kali bersumpah dia selalu mengatakan Tidak demi zat Allah yang telah menyelamatku Menyelamatkanku tidak terbunuh di perang badar bersama ayahku Dan sering juga dia ucapkan Sungguh aku akan membalas keburukan ayahku dalam Islam dengan kebaikan-kebaikan Dia mengatakannya Rasulullah apapun berapapun aku pernah infakkan di masa kebodohanku dan kejahilianku dulu sebelum Islam berapapun aku keluarkan berapa dirham berapa dinar maka sekarang aku akan mengeluarkannya di jalan Allah sebagai tebusannya maka Nabi SAW pun bergembira dengan keputusan yang luar biasa dari ikrimah tersebut teman-teman sekalian ikrimah ternyata memang membuktikan keislamannya dan bukan cuma sekedar main-main Setelah syahadat dan dia terkenal seperti ayahnya. Abu Jahal kalau masuk Islam mungkin dia akan seperti orang ini. Gitu. Termasuk sebabnya Nabi SAW berdoa, Ya Allah kuatkanlah Islam dengan salah satu dari dua Umar. Umar bin Khattab dan Amr bin Hisham. Maksudnya Abu Jahal. Gitu kan. Karena kekuatan tekadnya. Kalau mereka berpegang pada satu hal, maka mereka akan berpegang walaupun salah. Seperti Abu Jahal. Walaupun dia salah tetap bertahan sampai mati. Gitu kan. Sayangnya dia ke situ arahnya. Maka kalau dapat hidayah ini luar biasa dan Ikrimah buktikan itu. Kata para ahli sejarah Ikrimah ini adalah ciplakannya Abu Bakar. Eh ciplakannya Abu Abu Jahal. Maka dia berkata ya Rasulullah, pertama sekali di depan para sahabat setelah syahadat setelah dia mengucapkan apapun yang berapapun yang aku pernah infakkan untuk memusuhi Ya Rasulullah sebelum Islam, aku akan keluarkan sekarang sejumlah itu semuanya untuk menebusnya. Dan dia mengatakan ya Rasulullah Maafkanlah semua perbuatanku yang pernah aku buatkan di hadapan anda. Ucapankah, perbuatankah, tatapan matakah, sentuhan tangankah, perasangka-perasangkakah. Ya Rasulullah, mohon kepada Allah untuk itu. Maka Nabi SAW berdoa dengan doa yang mulia di hadapan semua sahabat. Ya Allah, ampunilah setiap permusuhan ikrimah yang dilukaku, dilakukannya terhadapku setiap langkah setiap jejak langkahnya yang ia inginkan untuk memadamkan cahayamu ampunilah setiap perkataan yang ia ucapkan guna mer merendahkan martabatku baik ketika ia berada di hadapanku maupun ia tidak di hadapanku maka ikrimah pun bersyukur kepada Allah dengan doa tersebut yang menandakan berarti dia telah lepas dari apa yang sedang menimpa dirinya dari bahaya yang Ikrimah radhiyallahu anhu setelah masuk Islam selain memang dia sering menangis kalau setiap lihat Al-Qur'an dia angkat Al-Qur'an yang ada di pelapak kurma ditaruh di dadahnya ditaruh di mukanya sambil menangis di depan orang dan memang dia bukan buat-buat dia mengatakan ini perkataan Tuhanku yang aku lalaikan ini perkataan Tuhanku yang aku lalaikan terus saja begitu dan kalau dia bersumpah dia mengatakan <coughs> demi zat yang telah menyelamatkanku di, tidak terbunuh di perang Badar. Artinya dia betul-betul merasa kalau dia terbunuh bersama dengan ayahnya luar biasa ini. Gitu. Pada saat itu tidak akan masuk surga ini. Dan dia ternyata mengikuti semua peperangan yang tersisa dari peperangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya perang Hunain. Ya. Kemudian semua peperangan yang dibentuk oleh Abu Bakar di zaman khilafahnya juga dia ikut. Dan puncaknya pada saat dia berperang di zaman Umar bin Khattab dan terbunuh menjadi syahid di perang Yarmuk Umar bin Khattab radhiyallahu anhu membentuk pasukan yang besar pada tahun 15 Hijriah dipimpin oleh Abu Ubaidah bin Jarrah dan Khalid bin Walid menuju ke wilayah negeri Syam dan di sana di tahun 15 hijriah terjadi perang Yarmouk melawan Romawi. Nanti kita kembali ke perang ini karena di sini kisah tokoh kita. Kemudian tahun 16 hijriah Umar bin Khattab mengutus Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu dengan tadi itu tadi 12,000 pasukan ke negeri Syam, kemudian yang ke negeri Persia 30,000 orang dan juga berhasil memenangkan peperangan diperang, dikenal dengan perang Qadisiyah. Dan tahun 20 hijriah Amr bin As ke negeri Mesir dan menembus Afrika. Yang jelas kita berbicara masalah perang Yarmuk. Perang Yarmuk ini perang yang sangat besar teman-teman sekalian. Khalid bin Walid pada saat itu masuk dalam pasukan bersama Ikrimah dan Al-Qaqa bin Amr atau bin Amir. Tiga sahabat ini terkenal sekali dengan keberaniannya dan kemahiran memainkan pedang. Khalid sempat meminta keduanya untuk mengawali peperangan, maka keduanya mulai bersyair Dengan syair yang sangat luar biasa, Ikrimah bersama Al-Qaqa mengajak musuh untuk duel satu persatu melawan, dan akhirnya lah beberapa orang dari Romawi bersama Ikrimah atau Malaikat dan Kakak, dan keduanya berhasil membunuh lawan-lawannya. Ikrimah berkata, "Aku telah memerangi Rasulullah SAW dalam beberapa kesempatan. Apakah hari ini aku akan berlari dari kalian? Siapa yang membeat untuk mati?" kata Ikrimah. Jadi setelah beberapa hari peperangan, duel menang, perang berkecamuk sengit, maka Ikrimah mengatakan kepada beberapa sahabat, saya saya dulu selalu memerangi Nabi SAW dan saya menyesal dengan itu. Sekarang saya mau membuktikan kalau saya tidak akan lari dari peperangan dan saya akan memenangkan peperangan itu saya mati syahid. Siapa yang mau berbaikat untuk mati? Artinya musuh menang, eh, pasukan menang atau kalah kita nggak akan mundur. Ikrimah yang memimpin itu radhiyallahu anhu. Maka berkatalah beberapa sahabat, kami akan ikut dan terkumpul pada saat itu 400 orang sahabat dan kesemuanya kesatria. Dan sempat yang mengikut dan ikut juga untuk membaiatnya adalah pamannya sendiri, saudaranya Abu Jahal. Juga ada yang masuk Islam di situ. Namanya Al-Harith bin Hisham. Kalau Abu Jahal kan Amr bin Hisham. Juga masuk Islam ya, setelah Ikrimah dan Ikrimah mengajaknya. Juga ada yang ikut Dirar bin Azwar dan juga Dirar bin Azwar salah satu tokoh Quraisy yang membaiat juga untuk mati berperang sampai mati bersama Ikrimah. Mereka sempat berjuang dengan sangat gigi dan berperang di depan markas Khalid bin Walid sehingga luka-luka menghentikan pertempuran mereka. Ikrimah sempat dibawa kepada Khalid dengan tubuh penuh dengan luka. Khalid meletakkan kepalanya di pahanya. Kemudian Khalid bin Walid menyandarkan kepala ya, pamannya Amr ya, karena dua-duanya luka pada saat itu kemudian Khalid mengusap wajah mereka berdua dan meneteskan air ke tenggorokan keduanya pada saat itu pun akhirnya Ikrimah mati syahid tapi ada kisah di sini ya, yang berhubungan dengan masalah ini tentu kalau perang Yarmouk ini perang yang sangat panjang ceritanya ya. perang sangat panjang tapi yang jelas kita masuk kepada inti bahasannya Nabi SAW uh, maaf, uh, uh, Khalid bin Walid pada saat itu mengetahui kalau Ikrimah dan 400 orang yang sudah minta mati. Memang mereka tidak mau kembali. Jadi Khalid bin Walid sebagai pemimpin tidak sengaja dengan sengaja memang tidak mengatakan mundurlah. Walaupun di malam hari mereka mau menyerang diizinkan saja. Biasanya harus instruksi pemimpin. Dan ternyata Ikrimah bersama dengan pamannya Amr terluka pada malam hari dan akhirnya Khalid bin Walid Tadi-tadi meletakkan di pahanya Kemudian meminumkan air dan sempat mati syahid Riwayat yang lain menjelaskan Ada tiga orang sahabat yang kehausan Dan kisah mesyur tentang tiga orang ini Di antaranya Ikrimah Ada seseorang sahabat yang bernama Abdullah Mengatakan saya Lagi mencari sepupu saya untuk memberikan minum Dan saya temukan dia berada di korban muslimin Kemudian saya membawa Jek airnya pada saat saya meminumkan Dan dia mengatakan air-air Kehausan maka dia mendengar, saya juga mendengar suara muslim yang lain di sebelahnya mengatakan air, air. Lalu dia berkata kepada saya, wahai sepupuku berikanlah kepada saudara kita itu dulu. Kemudian saya pun membawa air ke sana. Kemudian saya mau minumkan, begitu saya mau minumkan ternyata terdengar suaranya ikrimah. Kemudian ikrimah, orang ini mengatakan berikanlah minum kepada orang itu. Pada saat tiba di ikrimah, baru mau dituangkan air sudah meninggal, mati syahid. Gitu kan? Kemudian dia bilang saya kembali ke orang kedua juga sudah mati. Saya kembali ke sepupu saya sudah meninggal. Sampai para ulama mengatakan sungguh Ikrimah telah menutup hidupnya dengan kebaikan. Dan pada saat dia terakhir sebelum mati syahid dia menyerang musuh sambil mengatakan aku akan membalas dan menutupi kesalahan ayahku dengan pertempuran ini. Terus saja dia mengucapkan itu Untuk membuktikan memang kalau penyesalannya luar biasa Jadi tadi memang pada saat kita sebutkan hal-hal yang buruk awalnya Ini bukan untuk mengenang keburukan beliau ya Tapi untuk menunjukkan bagaimana kemuliaan Islam Sebagaimana saya ucapkan tadi di awal Begitu juga Umar bin Khattab itu kita ceritakan Kita ceritakan pada saat dia menyiksa muslimin Pada saat dia mabuk Tapi kita ceritakan juga bagaimana setelah dia masuk Islam Untuk menunjukkan memang Islam itu luar biasa Dan seberat apapun dosa yang kita kerjakan Bisa dimaafkan oleh sang pencipta Allah asal sekarang ke depan bukan lagi masa lalu. Dalam pepatah dikatakan masa lalumu sudah berlalu. Kalau baik bersyukurlah kepada Allah. Kalau buruk berdosa beristigfarlah kepada Allah. Hari ini milikmu perbaikilah dan lakukan yang terbaik. Esok bukan milikmu maka engkau hanya bisa berdoa dan berangan-angan. Jadi memang ini hal yang harus kita ketahui hari ini alhamdulillah ke depannya itu yang kita lihat dan bukan lagi masa lalu kita. Kemudian dikatakan Ibn Kathir sempat berkata dalam tafsir beliau tentang ada yang berkata bahwa Ikrimah tidak dikenal melakukan dosa setelah masuk Islam. Dan ini sebuah fadilah tersendiri. Artinya tazkiyah atau rekomendasi dari para ulama yang hidup pada saat itu yang sezaman dengan Ikrimah dari para sahabat dan tabi'in mereka mengatakan tidak diketahui satu pun dosa yang dikerjakan Ikrimah setelah masuk Islam satu pun tidak ada jadi semuanya kebaikan-kebaikan. Imam Syafi'i rahimahullah berkata, Ikrimah berjuang dengan sangat baik setelah masuk Islam. Abu Ishaq As-Subai'i juga berkata rahimahullah, di perang Yarmuk Ikrimah turun, maka dia berperang dengan sengitnya. Kemudian dia gugur sebagai syahid, di tubuhnya terdapat sebanyak 70 lebih luka berupa tusukan tombak, lemparan anak panah dan tebasan pedang. Begitulah seorang muslim dia mengejar apa yang tertinggal dan memulai lembaran hidup baru di mana seluruhnya adalah ketaatan demi menjunjung tinggi kalimat la ilaha illallah sekarang kita masuk teman-teman sekalian ke manakibnya keutamaannya ikrimah seperti biasa kita akan masuk ke manakib dan kita akan masuk ke durus wal ibar pelajaran dan Uh, yang bisa diambil dari kejadian ini atau dari sahabat yang mulia ini Yang pertama teman-teman sekalian Dia termasuk orang yang masuk Islam Walaupun sebelumnya dia telah melakukan banyak perbuatan salah Ini sebuah fadilah Tidak mengenal Tentang kesalahan-kesalahannya Dan kita lihat bagaimana mulianya Islam Bagaimana mulianya Islam Karena Islam tidak mau lihat masa lalu seseorang Yang dilihat adalah sekarang ke depan Berarti ini masuk Islamnya dia sendiri adalah sebuah fadilah. Dan Allah Subhanahu wa taala memang menyebutkan dalam banyak ayat seperti misalnya dalam surah Al-An'am surah nomor 6 ayat 20 125. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim famay yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam wa may yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyakan harajan ka'annama yas'adu fis-sama' kadzalika yaj'alullahu rijzan 'alal ladzina la yu'minun siapa yang Allah inginkan kebaikan untuknya maka Allah akan lapangkan hatinya ke dalam Islam dan siapa yang Allah ingin menyesatkannya maka Allah akan membuat dadanya sesak dan dia tidak bisa mendapatkan petunjuk seakan-akan dia sedang didorong naik ke langit begitulah kehinaan akan menimpa orang-orang yang tidak beriman. Kemudian ayat yang lain tentu kefadilah Islam ini ya. Dan Abu Jahal pun sebenarnya ayahnya mendapatkan dorongan, ya, bukti Allah Subhanahu Wataala berikan kepada dia tanda-tanda untuk dia masuk Islam, tapi dia menolak. Tapi Ikrimah beda, dia menerima. Ini mirip dengan sekalian dengan kalau saya tanya apa bedanya antara Adam alaihissalam dengan iblis? Dua-dua makhluknya Allah kan? Iblis juga itu dulunya makhluk Allah kata Ibn Abbas orang yang patuh kepada Allah. Apa bedanya antara Adam dengan Iblis? Adam AS berbuat dosa tapi Adam apa? Taubat. Itu poinnya. Jadi Adam kata Allah SWT dalam Al-Quran A'udhu billahi minasyaitanim fa'asa Adamu rabbahu Adam bermaksud pada Tuhannya dan dia melampaui batas. Dilarang kenapa langgar? Adam sudah lihat surga AS, Adam sudah lihat malaikat, gitu kan? Kita bukan menyalahkan Adam AS, tapi Adam berbuat salah. Cuma dia bertaubat. Iblis waktu buat salah, tidak mau sujud, apa yang dia lakukan? Sombong, makin bangkang. Gitu kan? Jangan berzina, akhi, ukti. Enggak, apa-apa. Loh, minimal kalau orang mau kerjakan, dia tahu kesalahan. Jangan bangkang, gitu kan? Dia tahu kesalahan. Bukan kita memudahkan, tapi dia harus sadari masalah itu. Seperti ini bedanya Abu Jahal sama Ikrimah. Abu Jahal menolak kebenaran. Ikrimah dengan adanya petunjuk dari Allah dia cuba merangkul dan akhirnya dia masuk Islam dan dia tunjukkan kebenaran keislamannya. Sehingga dia bukan cuma sekedar jadi sahabat Nabi, dia mati syahid. Ya kan? Dia juga mati syahid. Dalam ayat lain surah Az-Zumar ayat 20 ayat surah nomor 39 ayat 22 Allah juga menyebutkan tentang masalah Islam ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afa man syarah Allah sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbi fawailun lil qasiyati min zikrillah, ulaika fi dhalalin mubin Siapapun yang Allah lapangkan dadanya untuk masuk Islam dia tangkap dia tanda-tanda dari Allah itu kemudian dia rangkul maka dia berada di atas cahaya Tuhannya dan kecelakaan bagi hati-hati yang keras dari zikrullah diingatkan diingatkan tetap tidak mau sampai meninggal mereka dalam kesesatan yang nyata juga dalam surah Imran, surah nomor 3 ayat 19, Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim innad dina indallahi al-islam wa makhthalafal ladina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa may yakfur bi ayati llahi fa innallaha sariul hisab. Sesungguhnya agama yang diterima di sisi Allah hanya al-Islam dan tidak berselisih ahli kitab. Kecuali setelah, maksudnya masuk Islam atau tidak ya? Kecuali setelah datang kepada mereka kebenaran dan itu semuanya karena bagiam bainahum. Dan ini sebab utama kesesatan teman-teman bagi. C cemburuan yang salah. Cemburu lihat saudaranya berkembang, saudaranya maju. Itu karena gara itu bagi. Maka itu menyebabkan mereka ahli kitab tidak mau beriman. Dan siapa yang kufur kepada ayat-ayat Allah, maka Allah sangat cepat hisapnya. Dan yang terakhir Al Imran surah 3 ayat 85 A'udzubillahi rajim wa may yabtaghi ghairal islami falan yuqbala min wa huwa fil akhirati khasirin. Siapa yang coba-coba milih selain Islam sebagai agamanya, maka tidak akan diterima dari dan dia termasuk orang rugi di hari kiamat nanti. Jadi ini keutamaan yang pertama, masuk Islamnya Ikrimah dan bagaimana dia menangkap tanda-tanda ya, dari Allah sehingga hanya dia beriman. Dan ini sebuah karunia yang luar biasa. Jadi tidak ada kata-kata terlambat ya. Walaupun orang itu tadinya benci sekali sama Islam, kalau syahadat kita harus rangkul. Enggak boleh kita tolak bukan bukan urusan kita itu. Masalah kita menolak orang ini pernah benci Islam dan kita tolak. Ikrimah kurang apa kira-kira tadi? Ya? Bunuh sana, bunuh sini, peperangan, pembangkangan, dan sampai akhirnya masuk Islam. Jadi enggak ada aibnya. Kemudian yang kedua teman-teman sekalian, Ikrimah setelah masuk Islam disebutkan keutamaan dia adalah dia ikut menghancurkan semua berhala-berhala. semua berhala-berhala yang tersisa di Mekah di rumah-rumah masyarakat dia yang masuk ke rumah-rumah mereka dan dia yang menghancurkan ini dan dia yang menghancurkan ini ada sebabnya teman-teman karena ternyata Ikrimah dulu ya termasuk orang yang mendukung sekali berhala Ikrimah termasuk orang yang sangat mendukung berhala dan menyebarkan berhala di Mekah maka dia sekarang menunjukkan keseriusannya Setelah syahadat, kemudian dia datang ke rumah-rumah orang Mekah dan dia pamit untuk menghancurkan. Setelah Nabi SAW menghancurkan, 300 sekian lebih berhala-berhala mereka di sekitar Ka'bah. Kemudian yang selanjutnya, yang ketiga adalah Ikrimah mengikuti peperangan bersama baginda Nabi SAW. Dan juga mengikuti peperangan bersama Abu Bakar, peperangan bersama Umar. Tapi peperangan yang diikuti bersama Nabi SAW tidak banyak. Yang ada hanya perang Hunain. Perang Hunain. Ya ini perang melawan suku Hawazim tentunya. Ini kalau teman-teman ikuti di Youtube nanti ada ceramah saya insya Allah. Setelah pembebasan kota Mekah ada bahasan tentang perang suku Hawazim. Ya, atau perang Hunain. Dan dia di situ punya peran yang sangat besar. Ya karena dia termasuk berada di pasukan di bagian depan Pasukan dan memang dia banyak berperan untuk mengalahkan musuh-musuh. Kemudian selanjutnya yang keempat adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah melihat keseriusannya dalam Islam, maka pernah menugaskan Ikrimah di musim haji terutama di haji Wada untuk mengumpulkan zakat dan dia menyempurnakan tugasnya. Tentu yang yang memegang zakat ini tidak boleh orang sembarangan dia bisa menipu. Ya. Maka di sini Nabi SAW menunjukkan memberikan tazkiyah kepada muslimin untuk menunjuk ikrimah supaya bisa bertugas mengumpulin zakat. Dia harus kuat secara fisik. Kadang-kadang mengumpulin zakat sendirian atau dua orang saja pergi. Dan dia membawa harta yang banyak. Bisa ada perampok tengah jalan. Ini menandakan kekuatan fisik, menandakan keterampilan perang. ya. Kemudian amanahnya ini semua berkumpul. Dan tidak mungkin Nabi SAW percayakan kecuali orang yang memiliki terkumpul semua padanya sifat tadi. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala menutup hidupnya dengan mati syahid di Yarmuk. Dan itu disebabkan karena niatnya yang tulus. Dan dia berkata sebelum menghembuskan nafas terakhirnya, "Hadza ma fatani islam wa su'u fi'l abi lil Islam." Ini saya lakukan semua karena Allah dan apapun yang telah luput dariku dari keislaman. Bertahun-tahun aku enggak masuk Islam, aku bahkan merangi Islam dan dari buruknya perilaku ayahku ya, terhadap Islam. Jadi dia mau mengharumkan kembali namanya dia, mengembalikan lagi citranya dan menunjukkan kalau dia bukan seperti ayahnya yang dibenci oleh Allah dan Rasulnya. Yang keenam, dia betul-betul ya, jujur dalam taubatnya. Dan ini sebuah fadilah. Orang tidak boleh taubat setengah-setengah, hanya sekedar mau dibilang oleh orang lain bertaubat. Tapi Ikrim memberikan pelajaran kepada kita, betul-betul dia terbukti selalu kalau bersumpah di antaranya dia mengatakan tidak demi Tuhan yang telah menyelamatkan aku dari kematian di perang Badr sambil megang Al-Quran dia menangis dan sambil berkata kalamu Rabbi perkataan Tuhanku dan kemudian dia mengatakan saya menyesal terhadap apa yang terjadi sebelum Islam kemudian dia menangis terisak-isak dan ini sebuah fadilah ketulusan dalam bertaubat yang terakhir teman-teman sekalian kita tutup dengan ad-durus wal ibar. Pelajaran apa yang bisa kita ambil dari kejadian sahabat yang mulia ini? Yang pertama, indahnya Islam dan ini tidak pernah kita lupakan dan selalu kita ulang-ulangi teman-teman sekalian, indahnya Islam. Karena Islam hanya akan melihat keadaan orang hari ini ke depan, tidak melihat masa lalu seseorang. Walaupun dia musuh Islam, Tapi setelah dia masuk Islam, maka terlupakan semua kesalahan-kesalahannya. Yang kedua, hidayah itu harus dikejar dan dicari, bukan ditunggu datang. Dan setiap orang, teman-teman sekalian, yang bergerak, dia yang akan menghasilkan. Kalimat ini penting: setiap orang yang bergerak, dia yang akan menghasilkan. Orang yang tidak bergerak teman-teman sekalian tidak akan ada hasil karyanya. Mengkhayal kalau cuma duduk kemudian mengatakan nanti kalau ada kesempatan nggak bisa. Bergerak tunjukkan sesuatu. Lakukan walaupun belum maksimal. Nanti masalah dia berkembang itu urusan nanti. Yang penting sekarang ke depan. Ada sesuatu yang kita kerjakan. Dan orang yang menunggu tidak akan mendapatkan apa-apa. Dan kita lihat di sini Banyak sekali contoh hadis-hadis Nabi SAW Riwayat Bukhari Muslim Bagaimana pernah Waktu Nabi SAW Menyuruh sahabat sadaqah Sadaqah, sadaqah gitu kan Ada sahabat-sahabat yang miskin Datang dari luar Madinah Bajunya cuma satu lembar kain Jadi kalau terhempas dengan angin kelihatan Muka mereka hitam kemerah-merahan Karena susahnya hidupnya Miskin Nabi SAW naik mimbar Lalu memotivasi sahabat Untuk supaya bersadaqah Bersadaqah, bersadaqah, bersadaqah Sahabat berlumba-lumba nih Sahabat berlomba-lomba kan? Sampai eh, maksudnya di sini Nabi SAW motivasi agar sahabat berlomba-lomba bersodokah Ternyata teman-teman sekalian Pada saat Nabi SAW sudah mengatakan Bersodokola dan selamatkan diri kalian dari api neraka Walaupun dengan secuil kurma Artinya kalau di rumah kalian ada satu kurma Cuma bisa disodokakan secuil kuku kecil Nggak apa-apa sodokain Selamatkan diri kalian itu Kalau tidak punya minimal dengan kalimat yang baik Artinya sampaikan, doakan saudara kita yang miskin itu supaya mereka dikeluarkan dari masalahnya. Lalu ternyata ada satu sahabat, waktu itu dia buka surbannya, dia letakkan di lantai masjid, kemudian dia menaruh sumbangannya mengatakan, Ya Rasulullah, ini di jalan Allah. Tapi saya tidak temukan namanya sahabat ini tentunya. Yang jelas satu orang sahabat berinal mengatakan atau meletakkan itu. Lalu yang lainnya pada ikut-ikutan, meletakkan itu. Apa kata Nabi SAW? Man dalla ala khairin Kana lau mithul ajri Menggari an yangkus min ajri fa'ilihi Siapa yang menunjukkan kebaikan Dia akan dapat pahala orang yang mengikutinya Tanpa dikurangi sedikit pun dari pahala orang yang mengikutinya Jadi perhatikan di sini Apa yang kita ambil pelajaran teman-teman dari riwayat Kejilian sahabat yang bersegera Melakukan kebaikan Sehingga orang lain ikuti Bergerak Dalam pepatah bahasa Arab dikatakan Taharrak fa'inna fi harakati Bergerak Buat sesuatu, lakukan. Jangan cuma nunggu saja. Hasil kerja orang yang kita mau banggakan tidak ada gunanya. Dulu ibu saya rajin baca Quran itu ibumu. Kamu bagaimana? Dulu ayah saya rajin solat malam itu ayahmu. Kamu bagaimana? Adik saya hafal Quran, adikmu. Kamu bagaimana? Dalam pepatah bahasa Arab juga lain dikatakan, "Laisal fata man yaqulu kana abi kada wa kadza, walakinnal fata man yaqulu ha anadza." Bukan seorang anak muda yang cerdas yang mengatakan dulu ayahku begini dan begitu. Tapi dia yang, yang cerdas adalah yang mengatakan ini loh saya sekarang. Ini hasil saya. Ingat sekali lagi, petunjuk, pahala didapatkan dengan bergerak. Bekerja, bukan dengan malas-malasan. Ini poin penting. Dan itu yang ikrimah lakukan. Setelah dia masuk Islam, dia tunjukkan itu. Dia bergerak, dia ikut berjihad sampai terbunuh mati syahid. Yang ketiga, Taubat adalah jalan pintas untuk menuju kepada keselamatan dan dia membersihkan semua masalah yang lalu-lalu. Taubat ini teman-teman sekalian sebuah kalau saya bahasakan kapal yang akan menyelamatkan kita di lautan yang luas dan kita tidak punya pegangan yang lain. Itu taubat. Hanya dengan menyesali ya. tinggalkan dosa, sesali, janji sama Allah tidak ulangi. Detik itu kita meninggal, maafkan sama Allah, masuk surga. Kenapa enggak mau taubat ini? Kalau ada orang mengatakan kan mudah taubat Ustaz. Nanti aja kita taubat. Baik daripada antum terjerumus dalam dosa, lebih baik isi dengan amal soleh. Lebih baik isi dengan amal soleh. Daripada tiga jam bersihnya di hotel, lebih baik pakai tiga jam pengajian. Artinya lebih baik kepada ini. Walaupun nanti dia terbuka pintu taubatnya. Karena Orang yang tiga jam pada saat kita lagi zina di hotel itu, dia pakai tiga jam itu ibadah kepada Allah. Dia lebih tinggi dari kita derajatnya. Padahal kita bisa buat hal yang sama kan. Dan setiap kali mau berbuat dosa tanya begini, kalau saya tidak lakukan kenapa? Tanya jadi sendiri. Diajak berzina, kalau saya tidak lakukan kenapa? Enggak apa-apa. Mata kita enggak buta, tangan enggak putus, kaki enggak putus. Enggak apa-apa. Malah nyaman, gitu kan? Diajak oleh teman-teman ke diskotik kita enggak pergi. Kenapa? Kalau enggak pergi, enggak apa-apa. Minum susu hangat, tidur cepat, bangun solat tahajud, bagus. Iya yeah. lah ya, yeah. coba renungi deh. Artinya larikan kepada hal yang positif. Gitu yeah. kan? Kadang tidak ada waktu teman-teman. Ada waktu kita untuk bermain-main, dan ada waktu umur jalan. Terus, ya. Sampai kapan kita mau? Kita mau hidup terus? Tidak mungkin. Lagi menuju ke akhirat dan rugi. Nanti di akhirat nyesal loh kalau kita setengah-setengah. Karena derajat yang tinggi bisa kita dapatkan hanya karena kita malas saja tidak dapat. Yeah. Sampai dalam sebuah diskusi Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, Nabi SAW bersabda Allah berfirman, Allah akan berbicara, Nabi SAW mengatakan Allah berbicara dengan seorang penghuni neraka yang paling rendah siksaannya. Artinya, dianggap paling rendah ini berat sekali. Karena ada hadis lain yang berbunyi juga, bahwasanya orang hadis sahih riwayat Muslim, hadis riwayat Bukhari Muslim, orang yang paling rendah adabnya adalah Abu Talib. Kena diberikan dua sendal dari api neraka yang membuat otaknya mendidih. Tapi hadis ini menjelaskan kepada kita Allah bicara dengan orang yang pernah siksaan di neraka lalu berkata padanya Kalau seandainya sekarang ini kau punya dunia dan seluruh isinya Dunia dan seluruh isinya Semua kau milikin Seluruh negeri ini seluruh benua punya dia Semua hewan-hewan punya dia Semua pohon-pohon punya dia Udara, api semua punya dia Apa kau mau tebus siksaanmu di neraka dengan itu? Kata dia, iya ya Allah Kalau saya punya semua, semua saya bayar Yang penting saya selamat dari neraka Kata Allah, saya dulu minta sama kau tu di dunia lebih rendah daripada itu, tidak menyekutukanku, tidak sembah selain aku, patuh padaku hanya itu. Tapi kau tolak dan kau tetap memilih untuk kufur. Jadi sebenarnya Allah minta sesuatu yang sederhana loh ya, hanya patuh itu saja. Nikmati yang halal, tinggalkan yang haram. Kenapa tidak dilakukan? Padahal perbuatan ketaatan Allah suka. Janjinya Allah besar, dibuat manusia suka. Jujur, amanah, tanggungjawab segala macam ini. Dia suka sama Allah, pahalanya besar, Allah juga buat manusia suka. Perbuatan maksiat, Allah tidak suka, ancamannya berat. Lalu kemudian juga Allah membuat manusia tidak suka. Yang keempat, keutamaan meminta maaf. Ini juga penting teman-teman sekalian. Makanya Nabi SAW tadi, dari 10 orang yang dijamin disuruh bunuh, maka ada yang di, ada yang tidak dibunuh kerana mereka minta maaf. Yang saya sudah kasih contoh tadi, Nabi Adam AS Allah muliakan kerana minta maaf dari kesalahannya. Gitu kan? Nabi Yunus AS dimuliakan oleh Allah kerana minta maaf dari kesalahannya. Bertaubat. Gitu kan? Kemudian kita lihat sahabat-sahabat di antaranya tokoh kita hari ini salah. Dosa apa yang tertinggal ikrimah belum lakukan. Tapi minta maaf kepada Allah. Minta maaf dengan Rasulullah SAW pada saat itu. Lalu menunjukkan kebaikan. Maka dapat. Ini fadilah besar sekali. Fadila meminta maaf dan memaafkan ini adalah sebuah perintah dalam agama dan Allah mengatakan dalam Al Quran: "Aduh bilalimnashiyatun walaa na anil Nas". Allah yahbul Muhsinin dan orang yang suka memaafkan orang lain dan Allah suka dengan orang berbuat kebaikan. Ya. Kemudian juga yang kelima adalah fadila keseriusan orang yang mengerjakan kebaikan dalam Islam untuk menutupi kesalahannya yang lalu, seperti misal. Kalau kita dulu sering berinfak Mentraktir teman-teman ke diskotik misalnya Atau berzina Ada orang begitu subhanallah Diajak teman-temannya Pergi ke puncak, pergi ke mana Ajak teman-teman berzina, dia MBA Baik, anggap itu masa jahiliyah Kita pernah lakukan dulu Masuk ke diskotik, bayarin teman-teman khamernya Atau apa saja Perhatikan pelajaran dari ikrimah Ikrimah mengatakan pertama sudah syahadat ya Rasulullah Aku akan mengeluarkan setiap dirham dan dinar yang aku keluarkan untuk memusuhi anda dan Islam sebelum ini Sejumlah itu untuk membersihkan yang lalu Sekarang kita bisa lakukan hal yang sama Coba keluarkan, sodakahkan di jalan Allah Kira-kira senilai yang kita ingat untuk membersihkan yang lalu-lalu Dan kata ulama ini termasuk kesempurnaan dalam taubat ya Bukan cuma pengucapan lisan Tapi bagaimana memperbaiki perilaku dulu buruk sekarang jadi baik? Dulu Ikrimah merangi Islam, sekarang dia membela Islam dengan peperangan. Dulu dia berinfak untuk memulainya Islam, sekarang dia berinfak untuk mendukung Islam. Jadi perbuatan hal yang sama dibalasin. Ini termasuk pelajaran yang juga bisa diambil dari sini. Kemudian yang keenam, bagaimana karunia Allah yang Maha Agung dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala sangat dermawan, ya mulia Sampai-sampai Ikrimah yang tadinya betul-betul membenci Islam masih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pernah ada riwayat dalam riwayat Bukhari, pernah ada seseorang yang suka mengganggu Musa alaihissalam. Musa diganggu terus setiap hari. Caci maki Musa alaihissalam, caci maki Taurat, caci maki Allah. Sampai Nabi Musa jengkel sama orang ini bertahun-tahun ini, enggak selesai-selesai ini. Terus mencaci maki. Nabi Musa sabar, sabar Terakhir Nabi Musa sudah enggak sabar. Ya Allah, ambil alih orang ini. Jibril datang Hai Musa Tuhan mengirim salam Allah kirim salam padamu dan mengatakan kepadamu Hukuman orang ini di tanganmu Terserah, kau mau apakan saja bisa Minta apa saja, minta Allah turunin petir Bakar dia, dia terbakar Minta dimatikan tiba-tiba silakan. Minta apa saja, bumi tenggelamkan, tenggelamkan Subhanallah, malam hari Nabi Musa berdoa Besok pagi Nabi Musa keluar rumah ketemu orang ini Caci maki lagi ya. Benci Nabi Musa AS. Nabi Musa sudah tidak sabar Sudah dapat izin tadi malam maka Musa mengatakan ya art khudi wahai bumi tenggelamkan orang ini tenggelam dan Allah dengan kemahamurahannya menenggelamkan orang ini yang benci sama nabinya benci sama Allah mengucanci maki Allah caci maki Taurat ditenggelamkan cuma sampai lututnya orang itu tidak bisa gerak lalu dia mengatakan Musa maafin saya kata Musa sudah telat tidak ada lagi maaf maaf ya Allah, ya bumi bumi tenggelamkan dia ditenggelamkan sampai perutnya belum tenggelam semua Hai Musa maafkan, saya akan beriman padamu. Musa mengatakan dosa saya enggak faham, enggak ngerti, saya enggak mau tahu. Hai bumi tenggelamkan, tenggelam sampai tenggorokannya, masih bisa ngomong. Musa maafkan, enggak mau. Musa mengatakan hai bumi tenggelamkan sampai tenggelam. Dalam riwayat Bukhari kata Nabi SAW Allah mengutus Jibril lalu berkata, Hai Musa, ma'aksa kalbuk, sungguh keras hatimu itu. Ya? Kalau seandainya kata Allah, ibu Jubair mengatakan Allah mengatakan kalau seandainya dia mengucapkan pada saya maaf dari awal sekali sebelum kakinya tenggelam, saya sudah maafkan. Kenapa kau harus dendam seperti itu? Maka ini sebuah fadilah sebenarnya dalam Islam ya. Jangan selalu dendam dengan orang. Kalau orang sudah minta maaf, sudahlah selesai. Untuk apa kita simpan-simpan? Toh Allah S.W.T. juga akan memaafkan kita. Saya juga pernah sebutkan kisah Musri bin Abi Musleh sepupu Abu Bakar radlawanu Jma'in yang pernah dibiayai oleh Abu Bakar hidupnya. Tapi ternyata waktu tersebarnya fitnah zinanya, Safwan dan Aisyah radlawanu Jma'in maka Musti bin Musleh termasuk orang yang menyebarkan isu. Waktu Abu Bakar tahu radlawanu anhu, Abu Bakar berhenti nafkahnya, tidak ada lagi bantuan dia bulan. Abu Bakar tidak mau salam sama dia. Nanti kan, ini orang ini sudah dibantu kok gini mana jeban fitnah keluarganya lagi maka turun firman Allah dalam surah An-Nur ala tuhibuna yakfirullahu lakum tidak maukah kalian Allah mengampuni kalian dengan memaafkan orang lain itu ayat ini turun kepada Abu Bakar Abu Bakar mengatakan tentu saya mau Tuhanku lalu Abu Bakar sebagai bukti dia mengucapkan kalimat depan Musri bin Nabi Musri saya sudah maafin kamu nafkahnya dikembalikan oleh Abu Bakar gitu memang sudah begitu dalam Islam kita disuruh memaafkan teman-teman sekalian Allah saja memaafkan bagaimana dengan kita dan yang terakhir yang ketujuh adalah bagaimana fadilah jihad, perang ya, dalam Islam dan bagaimana Fadilah Mati Syahid yang sudah sering kita ulang-ulangi tentunya teman-teman sekalian dan tidak kita ulangi lagi pertemuan sekarang bagaimana Islam itu sangat men, uh, memotivasi untuk seseorang berjihad dan bagaimana Ikrimah bin Abi Jahal yang begitu masuk Islam sudah mendapatkan informasi dan mereka tidak menunda lagi cuma saya ingin menyebutkan sebuah kata saja bila Allah mudahkan satu waktu ada jihad yang benar sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Memang ada panduannya, memang ada penyebab-penyebabnya, maka jangan tunda, teman-teman sekalian, karena memang mati akan datang dimanapun kita berada. Kapanpun, dimanapun, kita sedang ada di rumah, di ranjang, atau di medan perang, tetap akan mati, dan Islam mengajarkan kita untuk mati syahid. Serta yang kedua, yang perlu digarisbawahi, orang kalau terbunuh oleh musuh, maka tidak lagi dia rasakan apa yang sedang dilakukan oleh musuh tersebut, misalnya tusukan, misalnya bom, misalnya tembakan. Karena mereka hanya merasakan satu, sakaratil maut. Ruhnya dicabut ya dari tubuhnya. Dia enggak rasa lagi aduh dada saya sobek kena tembakan peluru atau kepala saya meledak kena bom itu enggak ada lagi sudah. Dia cuma lihat malaikat maut cabut ruh kita selesai. Ya, kalau orang mukmin maka akan mudah seperti air dari mulut kendi. Dan kata Nabi SAW, semua orang merasakan sakaratil maut kecuali syahid yang hanya merasakan seperti gigitan semut saja. Itu kan? sedikit sekali kemudian baru dia mati belum lagi dia pada saat keluar ruhnya maka akan dibawa ditaruh dalam pelatuk burung yang berwarna hijau yang keliling-keliling -keliling di surga semua selain syahid ada di alam barza di kuburan tapi mereka ini sudah keliling-keliling di surga dan banyak sekali fadilah-fadilah yang sudah kita sebutkan pada pelajaran-pelajaran kita yang sebelumnya Allahu'alaikum mungkin itu saja saling bersabar insyaAllah dan bertawun dalam kebaikan kita berdoa kepada Allah SWT semoga majlis kita diberkahi olehnya dan dijadikan sebagai tambahan amal kita pada hari kiamat. Dan semoga saja semua amal yang pernah kita kerjakan dan akan kita kerjakan sampai menjelang ajal datang semuanya diterima dengan kemahamurahannya. Dan semoga semua dosa yang pernah kita kerjakan sekecil sampai sebesar apapun terutama yang hadir dalam majlis kita ini dan yang mengikuti acara kita di medsos semuanya dimaafkan dan diganti menjadi pahala dengan kemahamurahan sang pencipta Allah. Dan kita berdoa agar Indonesia diberikan ketentraman, kemakmuran, kedamaian juga dijadikan muslimin agar bersatu di bawah ukhuwah Islamiyah, diangkat perselisihan di antara mereka dan juga Allah Subhanahu wa taala mengirimkan kepada mereka pemimpin yang adil, yang muslim yang kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Dan juga kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua disatukan di surga Firdaus tanpa hisab. Sebagaimana saya berkata di majlis ilmu yang mulia ini. Subhanakallahumma bihamdika syadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.